hayo kawa pite sivagovaya, sio mimi tena, Kristo ndani yangu, rebosi sekino marite epresilo vega maga. Mureke duheze Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya. Nabii Elia aliwaita manabii wote wamkubali. Lengo la Elia ilikuwa ni kumthibitisha Mungu wa kweli ni upi kati ya Mungu wa bahari na Mungu wa mbinguni. Elia akawambia watu, nikaribieni mimi. Akachukua mawe 12 akaanza kujenga madhabahu, akaweka kuni juu yake, akaweka sadaka juu yake, akachimba mfereji, akawambia watu, mwageni maji mapipa 4. Wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga maji mara ya pili. Alinunusiku kikapita wenda nyange, alinunusiku kikapita wenda nyange, bikaba bidigimba kubanatana bamawe, abashuba bambere kubona bakola banyina, bikaba bidigimba kubanatana bamawe, abashuba bambere kubona bakola banyuma, bikaba bidigimba kumisora shuba muyimba, kuyishigwanana ndeza yabera mu muliro, bikaba bidigimba kumisora shuba muyimba, kuyishigwanana ndeza yabera mu muliro, bikaba bidigimba kubashoreza bakatuyigiriza, bakamara ibitabo ariko bagenda indahira, bikaba bidigimba kubigiriza bakatuyigiriza, bakamara ibitabo ariko bagenda indahira, batigarira kozana twese bemera, tutagaba mukwiro mukayaga gatarurema, batigarira kozana twese bemera, kusikia udhaifu, afura nyingi, ila uweza wake kae ndani yangu. Yote utendayo ni kwa imani, sitaibadili neema ya Mungu. Yanitosha neema ya Mungu, ndiye uzima uyatambua kwenye mapungufu yangu, ipo nguvu zake zatimia. Yanitosha neema ya Mungu, ndiyo uzima uyatambua kwenye mapungufu yangu, ndipo nguvu zake zatimia. Yanitosha neema ya Mungu, ndiyo uzima uyatambua kwenye mapungufu yangu, ndipo nguvu zake zatimia. Kwenye mapungufu yangu, ndipo nguvu zake zatimia.
kwenye mapungufu yangu ndipo nguvu zake zatimia. Kwenye mapungufu yangu ndipo nguvu zake. Baba eta haino zekino marita sela devagaja. Sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha. Sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha. Sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo kaula tetesi vagovaya. Sio mimi tena, Kristo ndani yangu, remo sise kino marite epresilo vega maga. Mreke tuwezi mani cyubahiro. Haleluya! Bwana sifiwe. Bado Baba anatenda kazi, hata kama usiamini, lakini yeye anafanya kazi. Bani habe cyubahiro cyinshi, bani habe cyubahiro cyinshi. Ese papa wabiretse muraririmba mu mwanya saa 7 saa 8 dararirimba muhumurike ni Yesu shimwe. Amina. Haleluya. Amen. Ninaamuru, chukua kitanda chako uende. Ninatabiri, chukua kitanda chako uende. Ninaamuru, chukua kitanda chako uende. Ninatabiri, chukua mizigo yako uende. Ninatabiri, chukua kitanda chako uende. Ninaamuru, chukua kitanda chako uende. Beba yaliyokulemea, mimi nitabeba. Leta mizigo yako, oh, mimi nitabeba. Leta magonjwa yako, oh, mimi nitabeba. Leta yaliyokulemea, oh, mimi nitabeba. Leta makovu yako, Baba mimi nitabeba. Leta makovu yako yote,
turiye ariko reka nkore ikima nagombye ko kibuye umugoroba. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe sana, Bwana sifiwe sana. Munira karimbo gato tukaririmbe gato. Bwana sifiwe, agashire muri sebeni. Yesu ashimwe. Nitwe iri joro nitwe dutaramira iri joro nyene, twihanganira. Bwana sifiwe. Nabii Elia aliwaita manabii wote wamkubali. Nabii Elia aliwaita manabii wote wamkubali. Lengo la Elia ilikuwa ni kumthibitisha Mungu wa kweli ni upi kati ya Mungu wa bahari na Mungu wa mbinguni. Elia akawambia watu nikaribieni mimi, akachukua mawe 12 akaanza kujenga madhabahu, akaweka kuni juu yake, akaweka sadaka juu yake, akachimba mfereji, akawambia watu mwageni maji mapipa 4. Wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga maji mara ya pili, wakamwaga maji mara ya 3. Elia akaanza kumwita Mungu, Mungu wa mbinguni. Mungu, Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa huko. Mungu, Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa huko. Moto ukashuka ukalamba ile sadaka, ukalamba zile kuni, ukalamba na yale mawe, ukalamba na yale, ukalamba na yale maji. Watu wakasujudu wakasema huyu ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa, huyo Mungu nayemwimbia, Mungu wa Elia. Mungu wetu, Mungu ni Mungu, aiwe Mungu wetu, hata mkatae mbele zetu, Mungu ni Mungu, aiwe Mungu wetu, maishani yako mama yangu wewe, Mungu ni Mungu tu, Mungu wetu. Amashimwe shikuma. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuongera amashimwe shikuma. Imani bahumugisha. Amen. Kundi hutisha bucya kugira ngo dusingire ijambo, hanyuma nyuma y'ijambo ndabaha umwanya munini muhumurike. Haraba bibyaza mu mitima iminota 5 irahaba iyo abantu bakeneye kumva ijambo, abaje kuruhuka ariko baruhuka n'ijambo. Karibu pastor. Amashyi menshi ku Mana. Lazaro Betania yawe, Yesu anagenda yoke anabwana, Yesu anababwira nyerekinani omwamuzika, nabo banamutwala harakushinda yage Lazaro. Yesu analira imigenge yanamubona, Abayahudi
banaleta ibirokorashobe mukuzi. Yesu analira imigenge yanamuhona, abayahudi banaleta ibirokorashobe. Yesu anababuza yerekinani koma muzika, Marta mwali wa Lazaro anaito analeta Yesu wirawawe Lazaro akona mubaya, mukuba kera abera siku zinamushiraya. Yesu wirawawe Lazaro akona mubaya, mukuba kera abera siku zinamushiraya. Yesu anayamina iruliyamu analeta Lazaro, Lazaro, Lazaro huluke mbuga. Lero anahuluka abantu boshi banagamama. Lero anahuluka abantu boshi banagamama. Olera data Yesu Yesu olera data olera mawe Yesu agabasula bakundwa bitu balyabakawa, agabasula bakundwa bitu balyabakawa. Olera data olera mawe agabasula bakundwa bitu balyabakawa, agabasula bakundwa bakafa mukuri, agabasula abira bitu balyabakawa, agabasula abapasikeri balyabakafa mukuri, agabasula abigirisa agabasula abasiranga balyabakafa mukuri, agabasula bana epeshe balyabakafa mukuri, agabasula banyamibwe balyabakafa mukuri, agabasula bakambabani balyabakafa mukuri, agabasula bakundwa bitu tumupe Bwana utukufu atukufu. Haleluya. Wirawa Yesu, Yesu aenda yote anagwa naye. Lazaro wa Betania, wirawa Yesu, Yesu anagenda yote anagwa naye. Yesu anababwira yerekinani kumwamuzika, nabo banamutwala ayakushira yake Lazaro. Yesu amarira imigenge yanabonye, Yesu amarira imigenge. Abayahudi banaleta, abayahudi banaleta inyukura. Haleluya! Bwana sifiwe sana. Haleluya! Yakaigula analeta Yesu wirawawe Lazaro akona, mukuba kera abera siku zinamushira yake. Yesu wirawawe
Lazaro mukuba kera abera siku zina. Nilikuwa nimeandaa wimbo unaosema hivi, alikuwa tamali ngwata ndamali na huni la leo ni sana. Nilikuwa naandaa wimbo unaosema eti nikani hadite mkifuliro lioni yani hashobora woni ananga halanga mtswahili bigasho bigaka Kiswahili ngiye kusobanura nani ngiye kurimba ndiri mama terme atatu. Terme ya mbere desiringu bigaba bitikimba bizatikana abantu benshi, bizatikana abantu benshi. Abantu babaye ruguru bazi gutika. Qu'est-ce que cela veut dire? Amata ko akonje bashira mu cyayi bigatika. Nari ngiye kuririmba irindi jambo rivuga ngo bugaba buhanya kuriya ugaliyulubaza. Kuyulubaza no gufata umwenda wera cyane. Uyu wanje ndi wera, umwenda wera cyane ukawuteraho wino ngo bizakomerana abantu banduza itorero ry'Imana nga kuri ufata ikintu kirabura cyane ukagitera ku ihuzu yera. Amen. Ijambo rya nyuma iravuga ngo ese ndimuzi ko ari twe bambasaderi b'Imana. Amakuru yo mu ijuru ko tuzatoyavuga mu isi. Basi ngomba kuisobanura yaba kwa kinganya. Sebeni ambayo iko sawa yule kadoa. Rurema irirero mashibakundwa kayerusibwa n'umukobwa mwana wa Rurema. Hema ya Rurema irirero mashibakundwa kayerusibwa n'umukobwa mwana wa Rurema. Gababuganya kurya Yesu ugali yulubaza agabunda kwagandeta ulusiku lwengeza. Gababuganya kurya Yesu ugali yulubaza gabunda kwagandeta ulusiku lwengeza. Hema ya Rurema irirero mashibakundwa kayerusibwa n'umukobwa mwana wa Rurema. Hema yanjye irirero mashibwa mawe kayerusibwa n'umukobwa mwana wa Rurema. Gababuganya kurya Yesu ugali yulubaza gabunda kwagandeta ulusiku lwengeza. Undukia kinune nakandi ugatuga kiyagaga wakiyomba kwa muda cyadukura cyariba hari yulusiku kigakwita wiranyange. Hari yulusiku kigakwita wiranyange. Undukia kinune nakandi ugatuga kiyagaga wakiyomba kwa muda cyadukura cyariba hari yulusiku kigakwita wiranyange. Hari yulusiku kigakwita wiranyange. Bigaba bidigimba kubanatana bamawe abashuba bambere kubona bakola banyina. Bigaba bidigimba kubanatana bamawe abashuba bambere kubona bakola banyuma. Bigaba bidigimba kumisora shuba muyimba kuyishigwanana beza yabera mu muriro. Bigaba bidigimba kumisora shuba muyimba kuyishigwanana beza yabera mu muriro. Bigaba bidigimba kubashoreza bakatuyigiriza bakamare bitabo ariko bagende ndahira. Bigaba bidigimba kubigiriza bakatuyigiriza bakamare bitabo ariko bagende ndahira.
mukwiro mukayaga gatarurema batingarira kuzana twese bemeza tutagaba mukwiro mukayaga gatarurema bamazanirana neshomba zitanga kibayo ukulwaza no kugwa nakuwira kugaba mugani kiririmba kabuya nakuwira kitaye kimale kayamani mulora mulongo kwandibwe myaka kiririmba kabuya nakuwira kitaye kimale kayamani mulora shembelwa nilwe myaka gambona mushina nakandira ndera kahinda nabatinganoza namarira gomunda twika ubona bemezi abashuma beno rushagwa barutimba hasi batola byeshoni barutimba hasi batola byeshoni ona natera rushagwa natere kiumbike bindu kaziga mimbawe ukiungo kandi nyamwigoro kaziga mimbawe ukiungo kandi nyamwigoro kamutayiji koteba ambasaderi barurema myasi ya mwigoro tumugideza mukiugo imyasi y'abantu tumugideza mwigoro myasi y'abantu tumugideza mwigoro kamutayiji koteba ambasaderi barurema myasi ya mwigoro tumugideza mukiugo myasi y'abantu tumugideza mwigoro myasi y'abantu tumugideza amashyi menshi ku Mana. Kwa furaha tunakusanyika, sikia usikia maneno ya Mungu, na mbinguni karibu na Yesu, tutamshangilia daima. Kwa furaha tunakusanyika, sikia maneno ya Mungu, na mbinguni karibu na Yesu, tutamshangilia daima. Sifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kuamini pasipo kuona inafaa katika safari, siku moja atakuchukua, tutakaa milele daima. Kuamini pasipo kuona inafaa katika safari, siku moja tutakaa milele daima. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kuamini pasipo kuona inafaa katika safari, siku moja atakuchukua, tutakaa milele daima. Kuamini pasipo kuona inafaa katika hii safari, we siku moja
tutakaa milele daima. Sifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. ai mama yukuriwe komeza kunyobora nagishora twishe muzira yo gukore Mami kuba mami kubahoza gufite kubana ai ndetse z'amashako Haleluya Mami kuba agufite biteye ubwoba ai ndetse abashako geza n'umurongo ibyiza mbona muri iyi si kwizera naguhora ngendera uzira yameye kunyandinda ndetse no kunyobora neza amfasha kwinjira kuba mu urugendo mfite rwo kuja mukiza yare naje kandi bakanu musiza bane zamuhimbazanye zanezezwa niwe wanguza amaraso. Muri isi usuye umurukona amahane chongene icyo sinderako ariko umunsi mukuru ubwo zabona ayiwe niringiye
uri kwizerwa ibihe byose ndarindi Imana ihwanye nawe uri ibyishimo byacu iteka ryose tuzahora tugushima tuvuga imirimo n'ibitangaza bakoze tuzahora tuvuga aho wadukuye tuzahora tuvuga urukundo rwawe rwinshi mwami turagushimira umugoroba mwiza uduhaye turagushimira abashyitsi beza watuzaniye turagushimira ijambo ryawe ryiza kumva turagushimira n'iryo tumaze kumva ureke rihindura imitima ureke habeho guhinduka ureke habeho kumva abantu bahindukire bumva ijambo ryawe rirarema ijambo ryawe ni ukuri ijambo ryawe ni umunezero kuri twe turagushimira kuko twumva turagushimira kuko nta yindi Mana ihwanye nawe.
Thank you.